Changsatai da·alni video-ona anga na·simang sakantikon anga rimchaksoa. Da·alni video-de dingtanggipa video-ko anga na·simangna mesokatenga. Na·simang nikatenga. Ia bakos aro chisolko na·simang nikatenga. Ian saksa mandeni an·tangna tarigipa ong·a. Na·simangna anga iako mesokatenga. Bakos aro chisolkoba tarisojok, an·tangan tariaha, an·tangko iano donchina gita. Indiba gopramkode bia chu·ede tariede donsoja. Indiba bakos aro chisolkode tarie donsoaniko nikna gita man·enga. Ia chisoloba grong ge·gni dake tarie dona. Anga re·gnok inenbana seaha. Indakenbana grong ge·sachiara bye bye inenbana seaha. Nimna chu·gimikkode sekuja aro rongrangba nongkuja, iarangko rongrang nonggenna aganenga. Sastroniko poraiode an·ching nikna gita man·gen. Skangni manderangde an·tangtangna gopramrangko ro·ongrango kite tarie donsoanirangko nikna gita man·a. Indiba ua mandede an·tangna gopramkode chu·ede tarie donsoja, indiba chisol aro bakoskode tarie donsojok. An·ching nikna gita man·a, Arimatiani Josepba an·tangna ro·ongo gopramko kite tarie donsoaha. Ro·ongko ian kitaha. Andake an·tangni manggisiko sijoko donchina gita tarie kite Arimatiani Josepba donaha. Indiba an·tangni manggisiko dona skangan Arimatiani Josep Jisuni manggisiko an·tangni gopram gitalo donskaniko nikna gita man·a. Anga na·simangna iako tarigipa mandekoba mesokatgen. Angni gipin jawa ong·ja, angnide awangtang ong·a. Ian Edenbarini ong·a. Na·simang nikatenga ia mandekoba. Uni atchiani bilside 1938-o atchia. Iko hisabetode bilsi 86-rangde ong·engjok. Ian angni awangtang Edenbarioni ong·a. An·tangni ian bakos aro chisolko tarigipa ong·a. Uni bimingde Petonat Momin ong·a. Petonat Momin. Ian Edenbarioni ong·a. Skango gnigipa dal·begipa bangrianiko uade uiana, antisana bangrianiko uiahana aganenga. Anga na·simangna bini agangiminko anga aganatenga. Gnigipa dal·begipa bangrianikon uia angade nimna bia aganenga. Indiba uno mitingde bia chonkalengkuana. Da·alni video-de iarangsan ong·aigen, nisoenggipa sakantikon mitela.